Good morning, beautiful people. Poyamba ndapanga video yokhuzana ndi Mai Jane Ansah kukhala ku mbali ya DPP. Yemwenso anali wamkulu chair wa MEC. Muzaka zimenezozo akuti pano analowa DPP. Chabwino. Ndinakamba kuona kuti zisankho za 2025 kudzakhala no madrama enieni. Komano, I think you haven't seen it all. Panopa Mai Jane Ansah nthawi zonse akakhala pampando pawo paja kaya kamaulusa zisankho kuti owina ndani, kaya kamakhala nsonkhano watulankhani, pambali pakepa pamakhala mzimayi wina wake oyera, ena simumudziwa yayi. Jane Matanga. Mwakumbukira zimayi ameneja? Mwakumbukira ameneja? Yes. Amenejayo ndi senior commissioner, anali former senior commissioner wa MEC. Commissioner tu senior. Kumeki kuja. Ndiye pano, guess what happened? Wangosankhidwa kukhala presidential advisor, mlangizi wa president pajani pankani yanji on elections pazisankho. Are you thinking what I am thinking? Guys, 2025 kena kali kose tikaona ndipo kumeneko anabewa mtalimanja ndi timu yawo wese azangoyendesa fair elections, zisankho za fair zachilungamo, kungoyesera one step kuti angochitako ukathyali wezi. Jane Ansah ali kuchani ku opposition. Uyu mutaso kuonaso kuti si mlangizi wa a president. Mituta imeneyi inali konko kumekiko. Mituta imeneyi inali kumekiko, inali mmipando kumekiko. Ai drama. Komano a DPP okay, chabwino. Tionere kuti zizatheka bwanji, zizaoneka bwanji pa 2025. Mapemphero athu ndokuti zisankho zizayende bwino ndi mwachilungamo, kuti zotsatirazo onse amene azakhale kuti sizinayendere azavomereze. Ngati sipazapezeka ukathyali wina uliwonse pa zisankho za 2025. Guys, thank you so much. Koma ina muna munthu somudziwa. Chabota mangone pakakona pang'ono, mungonera video imo muone. Pakakonapo mzimayi ameneyo Honorable Jane Matanga amene ali presidential advisor on elections. Guys, thank you so much. Malawi cameras. Malawi Congress Party 1,781,740 votes, representing 35.41%. Dr. Saulos Klaus Chilima, UTM, 1,018,369 votes, representing 20.24%.